Muofisiri wa tshipholisa vho ṋetshedza vhuṱanzi khothe u bva kha ṱhoḓisiso dze vha dzi wana. U bva kha ṱhoḓisiso, hu khou pfala u pfi khotsi a ṅwana vhane vha vha Vho Luthuli vho shushwa nga mutshemo we wa vha u tshi khou bva nnḓa we wa vha u wa ṅwana wavho wa mutukana. Vho ri vha tshi ṱodzimela nga fasiṱere vha vhona vhanna vhavhili vhane a vha vha ḓivhi vho ima getheni. Ṱhoḓisiso dzi khou sumbedza Vho Luthuli vho mbo ḓi thuntsha gulu dzo vhalaho he mathina vha mbo ḓi vha vha tshi khou thuntsha uyo ṅwana wavho. Ṅwana uyo o mbo ḓi lovhela vhuongeloni. Ho pfala uri gulu nthihi yo dzhena kha pfuralelo ya tsha u ḽa ya livha kha luvhabvu lwa tsha monde, iṅwe yone yo mbo ḓi wanala yo dzula kha gona. Muofisiri wa tshipholisa vho vhudza khothe uri arali Vho Luthuli vha wana beiḽi zwi ḓo vhea matshilo a mufumakadzi wavho na muṅwe ṅwana wavho khomboni sa izwi vhuvhili havho vhe ṱhanzi dza muvhuso. Fhedziha ramilayo wa Vho Luthuli a hanedzana na izwo, he a ri muofisiri wa tshipholisa ane a khou ita ṱhoḓisiso ha na vhuṱanzi ha u tikedza mafhungo awe. Muvhuso a wo ngo hanedza khumbelo ya beiḽi ya Vho Luthuli, fhedzi vho akhamadzwa nga zwa uri u swika zwino Vho Luthuli a vha thu ṱahisa maipfi avho nga fhasi ha muano wa khothe zwi tshi kwamana na zwo bvelelaho iḽo ḓuvha. Uyu mulandu wo fhiriselwa phanḓa kha ḽa fumirathi ḽa ṅwedzi wa Ṱhangule. Mupondwa u ḓo vhulungwa fhaḽa Eshowe, devhula ha vunḓu ḽa KwaZulu-Natal matshelo.